United States pra 2023 Human Rights Report release kura de highlight kurishe ki Manipur de May moina 2023 sal de jamla shuru hua homoi significant human rights abuses khan thakishe. US State Department pra report release kura de UK based British Broadcasting Corporation de tax authorities pra raid kura aro Canada de Sikh activist Hardeep Singh Nijjar ke morai dia bi mention kurishe. US pra report te Manipur laga jamla mention kuri kena janaishe ki May 3 aro November 15 majo de 175 manu mot hoishe aro 60,000 upor janta khan displaced hui kena ase. Activists aro journalists khan pra report kura armed conflicts, rapes, ghor aro worship places khan bangai dia bi mention kurishe. Etu nahoi kena desh sorkar pra jamla rukhabole security forces deploy kura, curfew implement kura aro internet bon kuri dia bi mention kurishe. Report te janaishe ki Indian sorkar pra jamla upor kadam utha bi koi kena criticize kuri kena ase. Gute sorkar pra jamla rukhabole napara tu Supreme Court pra point out kurishe. India de journalist aro human rights activist laga freedom upor sawal uthai kena US pra mention kurishe ki 2019 pra lui kena itia tak 35 journalist nishina ke chanbin kuri ase. Gute journalist khan assaults, police interrogations, raids aro fabricated cases khan samna kuri ase. US pra aro janaishe ki Jammu and Kashmir de thaka journalist aro human rights activist khilaf thik pra chanbin kuri ase. Etu nahoi kena Gujarat laga court pra Rahul Gandhi ke 2 sal karne jail de convict kura aro sentence kura upor bi mention kurishe.